Здравствуйте, меня зовут Нельсон, это моя визитка на Всемирный фестиваль молодёжи. Нельсон Кумага Ганаысь том морт, сизим во нин олӧ Ухтаын, уджалӧ Ухтаса университетын, IT-специалист. Коми му сійӧ ёна радейтӧ, весиг оз повзьӧдны Африкаысь зонмӧс войвывса чорыд кӧдзыдъяс. Тут много интересного, я вообще обожаю природу. Комиын уна интереснӧйыс, ме радейта татчӧс вӧр-ва, а тӧвся войвыв тані мойдкодь. Ме пыр ветла походъясӧ, сӧмын кӧдзыдъяс дырйи ог петав. Йӧзыс сэтшӧм тані шаньӧсь, та йылысь ме и кута висьтавны. Сочиын фестиваль нюжалас вежон кежлӧ. Том йӧз тӧдмасясны ӧта-мӧдкӧд ас регионъяслӧн культура да туризмын позянлунъясӧн. Хочется делиться своими. Зэв окота тӧдмӧдны миян культураӧн, озырлунӧн, мед Коми йылысь тӧдмалісны унджык морт. Дзик ставсӧ окота ас йылысь висьтавны. И Сыктывкар быть колӧ нимӧдны, а висьтавны эм мый. Кывкутана туйӧ петӧм водзын чина йӧзсянь бур сьӧмъяс. Конечно, быть участником всемирного фестиваля — это почётно, но это и ответственно. Лоны татшӧм фестивальын петкӧдчысьӧн — тайӧ зэв кывкутана удж, зэв почёта. Ме сиа тіянлы бура нимӧдны республикаас, унатор висьтавны, мый миян эм, кутшӧм позянлунъяс и промышленность, и культура туйвизьясын. Сочиӧ мунігӧн том йӧз кежавласны Москваӧ «Россия» выставка-форумӧ. Заводитасны странаса регионъяскӧд тӧдмасьӧм буретш сэні нин. Делегация Республики Коми отправляется на Всемирный фестиваль молодёжи в Сочи. Передаём эстафету Пермскому краю. Нету места лучше Коми, приезжайте, познакомим!